Aujourd'hui, je vais t'apprendre à faire le bird. Le bird, c'est tout simplement réussir à faire tenir son tama comme ça. Et en soi, le secret, il est vraiment très simple. Déjà, pose ton tama en équilibre et essaye de comprendre où est-ce qu'il perd son équilibre. Comme ça, tu pourras savoir à peu près quelle est ta marge d'erreur en fait, jusqu'à où tu peux pencher avant qu'il tombe. Maintenant que tu sais faire ça, et qu'évidemment, tu as regardé ma vidéo sur le First Spike Challenge, et que tu sais faire ça, bah en soi c'est la même chose, sauf que au lieu de venir le mettre sur le spike, tu vas juste venir te décaler un tout petit peu et venir te poser ici. Et comme tout ce qui est question d'équilibre en kendama, et bah pour pas qu'il tombe, il va falloir utiliser tes jambes. Le but c'est d'être le plus doux possible, donc en gros ça sert à rien d'être trop rigide et de taper dessus comme ça, et vraiment d'accompagner ton tama. Donc c'est parti, je tire bien droit, je me place, je plie les jambes, et c'est tout ce qu'il y a à faire.